guarda se il letto manuale schioppa ancora di più perchè lo vedo poi perchè lo vedo la camera si senti quanto si serve la palettona amore la palettona mi vado in bandera ahahahahah ahahahah ahahahhahahahahahaha ahahahahahahah Eccola! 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 Mamma mia! Rossi e blu! Stasera è una cazzata! Eccola! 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 Ma che sanno facendo? Che sei a che la faccia? Che sei a che la faccia? Eeeh! Eccola! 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 Grazie.